Tu peux me crever les yeux, il est bon. Me couper les bras et les jambes. Me laisser nu en pleine rue. Mais tu ne peux tuer mon rêve, tu ne peux tuer l'espoir. Ton vent de liberté, Jacques. Ton vent de liberté s'est cassé dans l'éternité de mes vers pour reconstruire l'homme masqué de mon pays blessé au cœur tissé de fiel. Ton vent de liberté caresse le sexe de ma ville déchirée pour la fécondation d'autres soleils qui charrient notre fin de vivre. Ton poème majuscule arpente l'univers crasseux de nos rues malfamées, pistaches grillées, café noir, cadavres en décomposition. Folie, silence, crime caressé, espoir refusé, souffrance séculaire au carnaval de la déraison, rêve fêlé, mémoire enchaînée, indépendance bafouée, loi déchaînée, pays enraciné. Le mort renaîtra-t-il Jacques à Coquillo avec l'aurore pour que dansent les enfants de l'Egba quand le tambour fait corps avec la nuit à l'écoute des plaintes du Lambi accompagnant la vie qui se noie. Je suis un enfant de la canne, un enfant de l'enfer. Je n'appartiens à aucune terre, mais même murmure dans le vacarme. Je suis un enfant de la canne, un enfant de la frontière. Je n'appartiens à aucun pays, mais même hurle dans le silence. Je suis un enfant de la canne, un enfant de la honte. Je n'appartiens à aucun peuple, mais même dénonce dans le chaos. Je suis un enfant de la canne. Un enfant du désespoir, je n'appartiens à aucune nation, mais m'espère dans l'oubli. Je suis un enfant de la canne, un enfant de la révolte. Je n'appartiens à aucune race, mais m'pleure dans l'histoire. Je n'ai de goût que le chant, je n'ai de récréation que le chant, je n'ai d'horizon que le chant, mais cherche une patrie, mais quête une enfance. Même qu'il manque une urgence, et mon regard erre sur l'île.